Luksave. Peace. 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 Pasin. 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 Laikim. Laikim. Laikim yupela olgeta tumas. Tete, bai mi soim yu komitmen bilong mi. Long olgeta toktok yu wokim pinis tete. Tupela yia bilong mi i harim. I no gat wanpela toktok i escape long yia bilong mi. Long luksave long yu i kamap long bihainim askim na singaut bilong mi, mi laik bekim na tok tenkyu i go long yu. Na soim dispela komitmen olsem, mi redi, wankain olsem yu redi long sanap na holim han wantaim na bringim pis i kam long Lavongai LLG. Komitmen bilong tete, bai mi sanap antap long en. Komitmen bilong tete, mi laikim yu long sanap antap long en. Wanpela long yumi tupela i pundaun long dispela sanap, bai yumi no inap achievim driman bilong pis. Yumi no gat second round. Yumi no gat third round. One round. Bai mi soim bel bilong mi i go long yu. Olsem nau lidaman bilong provins, gavana bilong New Ireland. Bai mi pasim wanpela mis nau i go long yupela ol champions, na ol namba tu bilong yu, long signifaim komitmen bilong mi long yu. Long laik bilong mi wantaim yu, long bringim pis. Mi nau bai mi pasim yu wantaim mi long dispela as tasol long bringim pis. No more rounds. No more wasting time. Thank you. Lavongai i hangre pinis long development. Amen. Na yumi ol lidaman nau tete mas soim trupela leadership nau. Trupela leadership nau na sanap wantaim. Na lusim ol dispela pait, lusim ol dispela kros. Na mi bai mi wokim wanem hap long sait bilong mi long gavman, long bringim wanem sevis na development bai inap helpim yu long sindaun gut long Lavongai. Mi wokim hap bilong mi, mi laikim yu long wokim hap bilong yu. No more excuses. Holim han tasol, na yumi bringim pis i kam bek. Na tok olsem mi involvim long restoration tu, long bringim ol famili i kam bek, mi sanap wantaim yu long helpim yu long bringim famili i kam bek. But respect, respect, respect mas stap. Mas stap long fopela kona bilong Lavongai. Love, love, love mas stap long fopela kona bilong Lavongai. Only then, peace, peace, peace bai kam. Mi pasim nau dispela komitmen bilong mi wantaim yupela wan wan. Dispela mis wantaim dispela 100 kina. Mi dediketim mi long wok bung wantaim yu long bringim pis na restoration i kam bek.